Malin nang pini ne kai long pen gedam ko son sine phan nani teknik kang on lona ne chinin dalo malin bonda ne mathalo hula swarni ne nang phani sona lam na pu chok che dalo sorry malin ne nang phan na pu pe de nang jia polo bonda nang pu thoke nani chirui pen wang tu thelo bonde lapen na hula swarni pe na masine phan nan chikak daglo lapen na phian kini phone nang korsita na receive se dalo lapen na online lewan seta ne phan sms anta nang pi pedal malin ni nang phan ni nang dok pegan bonta ni nang phan ni nang dok naklo bonta na pini pangin ne life along pen dam juisi kaprega life along si na ning chiparong dun lo nang ke lasi malin ni ning chipa yara relo neta ajat pen non nang phanang tengni nang kok punita bonda isona majutha ne korjong si 1 month anang long avi pulote neng ke do per thepen avilo pura mathano lapen mune aveta ta phike maduta nang phan nang than jibang avilo lasini nang ke than kanglo ke damlo ne bye